Шупашкарти хальхи ӳнер ҫуртӗнче Чӑваш Ен сӑнӗсем курав уҫӑлчӗ. Ӑна паллӑ ҫынсен ҫулталӑкне халалланӑ. Унта республикӑри ӳнерҫӗсен союзӗн пайташӗсен ӗҫӗсене, портретсемпе скульптурӑсене тӑратнӑ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин, паллӑ ӑсчах, профессор, педагог, политикӑра чылай ҫул ӗҫленӗ Лев Кураков, СССР халӑх артистки Вера Кузьмина. Куравра Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ентешсен сӑнарӗсене кӗртнӗ. Картинсем хушшинче кунта тӗрлӗрен жанрсем, кунта портрет та, натюрморт та пур, тематикӑллӑ картинсем те нумай кунта. Чӑннипе каласассӑн, кӑҫалхи куравра ҫав портретсем пуҫне тата питӗ нумай ҫамрӑк ӳнерҫӗсен картинисем пур. Пире вӑл питӗ хавхалантарать, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ӳнерҫӗсем килте лармаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен картинисене кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн хыҫалла ҫаврӑнса пӑхсан, пирӗн хыҫалта, пирӗн хыҫра пушӑ мар. Пирӗн хыҫран ӳнерҫӗсем, малалла утакан ҫынсем питӗ нумай. Чӑваш Ен сӑнӗсем куравра 100 ытла портретпа паллашма пулать. Вӗсене 18 художник ӳкернӗ. Иван Александров ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫне 2 уйӑх ҫырнӑ. Кашни художник тӑрӑшать хӑйне ҫывӑх ҫынна ӳкерме. Мӗншӗн тесен вӑл чунпа пырать ҫак портрет ҫумне, то есть сӑнарне курать, хӑй чӗлхине тупса ҫак портретсене сӑнарлать. Эп ӗнтӗ вот митрополит Варнавӑна ҫыртӑм. Мӗншӗн тесен вӑл мана ҫывӑх. Эпӗ хам ҫак чиркӳ енӗпе ӗҫлекен художник. Паянхи курава килсен ман чун ҫӗкленсех карӗ. Мӗншӗн тесен питӗ хитре, илемлӗ сӑнсем нумай кунта. Курав вӑхӑтӗнче акӑ, сӑмахран, кашни сӑн умӗнче чарӑна-чарӑна ҫакӑн пек калас килет. Питӗ пуян, лайӑх пирӗн художниксем. Кашни портрет умӗнче ҫакӑн пек чарӑнса тӑрас килет. Ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Вӑл портретсенче сӑнланнӑ мухтавлӑ ентешӗмӗрсем тӗрлӗ тытӑм аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнине, вӗсене асра тытмаллине палӑртрӗ. Художниксем галерейӑри портретсен шутне тата та ӳстерес тӗллевлӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова.